Croes yn ôl i chi wedi ni gael kebabs a'r cwsgws ar ddechrau y rhaglen, y blasus iawn oedden nhw hefyd. Da ni'n di gloi, Lisa, efo rhywbeth melys. Rhywbeth tymhorol a melys, a jyst i ddangos i chi. Ti wedi bod mas yn pigo rhain yn barod? Da iawn ti. Llai na 10 munud, 5 munud bore yma, gyda fi tergwaith gwmynt yna. Yna wir. A rhai mowr neis. Lot yn ôl gwmpas yna, maen nhw'n gynnar iawn. Gynnar iawn. Ie, felly os gan fod nhw mas, mae eisiau pigo nhw neu bydd yn adar. Ie. A'i defnyddio nhw. A'i defnyddio nhw. Neu rhewi nhw. Maen nhw'n rhewi yn ffantastig, so mae hwnna yn opsiwn. Ie, rhywbeth hollol gwahanol, ond yn gallu cael ei ddefnyddio hefyd i unrhyw ffrwyth tymhorol arall. Ceirios, ffigys, unrhyw beth, unrhyw berries sydd gyda chi dros ben yn yr ardd falle, neu wedi rhewi ers ynghynt yn y tymor. 3 wy gyda fi mewn fyna, a mewn at hwnna dwi'n ychwanegu siwgr man. A dwi yn chwtio hwnna tan bod y siwgr yn diflannu yn weddol. Trwy wneud hwn, ni'n gen toddi, ond yn ymdoddi ydyn ar gael iawn. Ie, ond siwgr man, castor siwgr fysa nhw, ie. A golden castor siwgr oedd hwnna. Ond dim rhaid, does dim rhaid. Ond fi'n teimlo bod e'n bach fwy naturiol a falle ti'n bach yn rhoi fwy o flas iddo fe. A wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i chwanegu, wel yn gynta, menyn, 175 gram, felly dyw e ddim yn ysgafn ar y braster yr seit yma. Wedi toddi hwnna. Wedi toddi, ie. A wedi cael ei ddod yn y microdon, jyst am 30 eiliad bach. Dyw hyd yn oed gwres y studio ddim yn ddigon i doddi fe i'r cyflwr yma. A bydde ti angen wedi toddi'n gyfan gwbl, bydde'n pwrpas i roi... Na, achos ni am iddo fe i ddiflannu mewn fel yna, yn llwyr mewn i'r cymysgedd. Ond ddim yn boeth chwaith, achos bysa ni'n creu problemau am hynny. Bydde, so mae jyst wedi meddalu, jyst digon. Os oes tamed o dwlped eich ar ôl, trwch e cwpl o weithiau, a bydd hwnna wedyn yn toddi'r gweddill. Wedyn, yr almonau sy'n mynd mewn nesaf, dim blawd yn yr ryseit yma. Felly almonau yn mynd mewn. A dyna'r cyfan, heb law, am falle un gwasgad bach o lemon i greu bach o flas ychwanegol. Nid pawb sy'n mynd i bwyta blawd yna ci, felly... Bydde hwn yn berffaith, fel ti'n gweud i rywun sy'n... Wel, bydde, ond i bai bod fi'n mynd i ddodi fe mewn, ond fi wedi coginio'r cymysgedd yma, jyst mewn ddysgil, wrth ei hunan, heb y gwylod, a bydde hwnna wedyn yn hollol addas. Felly hwn yw gwylod y tarten, a mae'r pastry... Yn amlwg yn cynnwys blawd wedyn. Ie, yn gwmwys. Beth sydd gyda fi fan hyn nawr, rhywbeth fi wedi coginio yn hynt, wedi torri, wedi gwneud y toes yn y ffordd arferol, ond i'n meddwl bod pwrpas wneud e to heddi. A wedi jyst dod i'r darnau, neu le pys y tro, neu chymod reis y tro, neu rhywbeth fel yna, jyst i bwyso fe lawr a'i goginio fe. A beth dwi hefyd wedi gwneud yn mynd dangos i chi, amser fi'n dod i hwn yn y ffwrn a'i goginio fe, fi'n gellwn yr ochrau yn ormod o seis. Felly, yn y pen draw wedyn, ar ôl i goginio fe, dwi'n gallu dod a symud yr ochrau yna, prynu fi'n tynnu'r ochrau i ffwrdd, mwyn cael ochr fwy taclus. Lot o bobl yn pislo fel mae'r bwyty yn cael ochrau taclus, fel yna maen nhw'n ei wneud i coginio nhw, a wedyn, wrth gwrs, os ydw e'n tynnu nôl, dyw ddim yn gwneud lot o wyniaeth, a chi'n gallu wedyn i dynnu'r ochrau i ffwrdd. Tip bach da fyna. Felly, mewn wedyn ar cymysgedd hyn, i'r canol fel yna, gallech chi wneud yn sawl un bach petai chi am i bobl yn unigol. A wedyn, dyma pryd chi'n gallu dod i unrhyw ffrwythau tymhorol sydd gyda chi mewn i ganol. Ac eto, dyn ni wastad ar y rhaglen, mae'n sôn am sut dylsyn ni fod yn addysgu'n plant am o le mae bwyd yn dod, ti'n gwybod? Wel, mae hwn yn enghraifft berffaith o'n un, dydi? Allan â chi yn y bore, i hel y mwyar, yn y pnawn, paratoi tartan. A wedyn bach o siwgr demerera dros y top mwyn ei crwstyn, sy'n tymau bach yn fwy crisp, falle na bydde fe heb lawni. A ddim gormod o fwyar ti fyna, ddim gorlenwys o rhyw... Oherwydd, bydd yngosau ti ffam mewn eiliad, byddai hwn yn y ffwrn nawr. Mae hwnna'n cymryd rhyw 20 munud ar 180 mwyn jyst i goginio fe tan bod e'n setlo, a wedyn tro'r gwres lawr tan bod e wedi coginio'n llwyr. So falle lawr i 140 am ryw hanner awr ychwanegol. Falle eisiau diwedd. Ie. So fan hyn wedyn, mwyn gwneud y mwyaf o beth sydd gyda ni ar ôl yr plums, y gelligeiron, beth yw'r rhain, yr blueberries. Blueberry, ie. Neu gelligeiron sych yn hyfryd yn hwn hefyd, a gweddill y mwyar, na gyd wedi wneud yw dod i ychydig o'r menyn oedd gyda fi gynnau wedi toddi mewn yn y badell, torri'r ffrwythau lan yn ddarnau weddol maint, dyn ni'n amddo fe fynd yn stiw, chymod, fel bod ni'n ffili gweld beth yw beth. A wedyn, ti'n clywed e'n dechrau ffrio. Yr dim siwgr ychwanegol mewn fyna ar hyn o bryd. Dwi am ychwanegu tamed, neu unrhyw siwgr y tro nawr, jyst mwyn
i felysu fe chydig. Mae lan i chi pwy mor felys i chi am cael. Ti'n stwio'r ffrwythau yma felly. Ie, o, na fe, na'r hylif yn dymas yn syth. A mae'r hylif, siwrne mae'r siwgr yn mae'r hylif yn dod mas. Odi, o, mewn â'r pips a chyfan. Bent juice, what? A wedyn bach o lemon to. Mae lemon mewn rwseit melys yn debyg iawn i ddefnyddio halen mewn rwseit sawrus. Mae'n dod mas â'r bleseiddiau sydd yn y dish. Mae'n ddiddorol. Mas ar hynna. A wedyn mae gyda chi yr saws ffantastig wedyn i fynd gyda y darten. Mae gennym ni funud i fynd, felly da ni'n barod i flasu dwi'n meddwl. So, o, dyma hi'n dod. Fel un mae'n dod mas o'r ffwrn. Strown i fe rownd. A wedyn llwch chi binau gweini hwn ar y top, neu weini fe a wrth yr ochr. So dwi'n mynd tynnu'r hwn. O, mae hwnna yn gret i ddydi. A mae hwn yn gret i grŵp mawr o ffrindiau. Tra ti'n torri, be am ni sôn beth sy'n mlaen fori ar Prynhawn da. Ac mi fydd darpar fyfyrwyr yn cael cynghorion gan Cathy Irons yn y fferyllfa a gan Elen van Bodigum yn y gornel steil. Ie, barod i'r brifysgol a'r bardd a'r cerddor o flaen ffos, Eifion Daniels fydd yma yn rhannu i hoff drysorau yn darnau ohonof. Felly, da ni jyst yn mynd i gael blas bach cyflym ar hwn, jyst i brofi. Dwi'n mynd i fynd a... A mae'n i mynd. O, mae hwnna dda. Rhasys iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rhaid, dwi'n gwmwya'r bwrdd y fori. Nesa, diolch o galon i ti, a pnawn da i chi, maes.